enge kungkham sang Rupen pyoge minzi kanki dun chiki zide todon ka rokjang shugyu yin. Teyang pyoge lu nidong gyata ngabchu ngaksum rabne meta lu pendo tumbe tse jubshi ne tse nishu chik parki dun chiki zide ka shugbe nang. Pyo rabne meta lu pendo tumbe tse jubshi ne tse nishu chik tang chilo nidong nish tsu da gebe tse nishu dun ne da gube tse ni parki dun chiki zide kor shibda shuwar tongmar dun di nangi tse jubshi labu dukba tang tse nishu che duk jing. Tsecha sangwa sumtang dingwa chik dukbe teta ki kora shibda shuwa na. Penda dunbe tse chionga tang chize nishu tsabge resa pasang nyingi chungri che chung ni gewe yang. Sada ni tsam gyuwe tsecha dingwa yin. Teni la laso tongwa da lungda tacho zukba, ramne cheba, mozi kyakba, tsongle chawa, pangma tongle, kwesar kyunba da genso dokba. Rilze la jukba, rabdu chungwa, laden shengba, gilgor tiwa, ngak druba, chwe sheba, sabyon daba, mozi kyakba, dimdu cheba, darse, zingyur tuwa, menjor cheba dan karcho rimdo son na sang. Teni sata bidi nga du chuzo nga da kama nishu tsabshi ne, chudu chuzo tukda kama chukchik para cho chane loru gyube tuyin te war cho tingi war penchun kate de le tuyen zem nang gyuba tang, temin dipchu so bidi gyube cho der chakdor kuwam tanga charwa tang, cho su namsa nangge tuyen te te nyeba sel tupki yu. 대신 사다 심보 ngaru chuzo ngapane ninggung chuzo chungi da kama ngapchu ngagu war cho chane loru gyube tuyun te ring cho ter khate de le tun drup miru wayang kede drup go kese te dipchö so pagi ragu shiksyon ne tela melon ta de lingu tiwa te simbung gyube cho ter ragu charwe simbung ki nyeba tupki yu resa pasani lota chate luk sungi lasa thang ta du ni ki soksa yimbe le tun lamdu che wayang lota ta yu ni ki shesa yimbe lamdu chungwa yin Tenyinki tseki longchö nyungken kankin powa dan kangmang dingwa teshin nyamsoso chamirungwa yinbe tongnang chawarki. Penda dunbe tse chudu tang chize nishu tsagu resa pempe nyingi sagar yigi chungwa sanyi tebe tsecha sangwa tang, teni lungta tongwa dan lasyo chawa, laden shengba, kar tsikba, kankin powa, rilcha cheba, tseda yanggukba, norgyun druba, tsikyakba, kisowa, sabyon deba da gishin tsukba, zingyur chöba, yulka la ming dokpa jela sangwa yin. Nima teyi tsemcha zoo ni tseki longcho genbe pangma tongle mirungwa yin. Teyang resa pempa ni loda langi lasa tang loda tayu nigi sosa yinbe loda tejen namla lakwara sangwa tang, yina yang loda chiba nigi shesa yinbe nyin te le tuyan lamdu shen. Penda dunbe tse chubdun tang chinda gewe tse sumchu resa nime nyingi sada kama nigi tsecha sangwe, teni la chasha tuba kani lungdar tongwa tang lasyo chawa, chwe la chweba, tsongle, Nichen chewa, pempe dupche le, cha pilwa, rabdu chungwa, ngobo tsuri lemba, gomba so jewa, suri ki le dan menjor chawa sola sangwa yin. Teni la sata bidi chudu chuzo dunba ne jenyi nga du chuzo chuda kama sumchu songa par, cho sharlo ne nupchang du gyuwe cho tingi war kate de ludun dubar dokson tang, temin teyi dupcho nge bar tu nangu. Sata bidi chuni te gyuwe cho der chakdor gom tanga charwa tang, cho su namsa nange dun te teyi nyeba sel tupki yu. Teni ge zemcha tso ni choki longchu ngatu chuzo dunba ne pungpo turdu tab mirungwa yin. Penda dunbe tse chobge tang chize sumchu soji resa dawe nige tsecha sangwe lasyo chawadan lungtar tongwa, kwegen rik sarpa kyunba, lamar chayun bulwa, menjora chawa, tsetubki choka chawa, tsongle sarzu, ten shengba, ramne chawa, pangma tongle, kankin powa, yenchen la tumo, metoda kishin zukba jela sangwa yin. Yinyang tenyin tseki longchö nyungken shinpyo che gele tang tumu rik mirungwa yin. Tenyin la sata bidi nga to chuzo chukda kama sumchu songa par, cho sharlo ne nupchang du gyuwe tuyun te ring cho tingi war kate de le dun dubar dokson tang, temin te dipjo nge bar tu nangu. Sata bidi jo ni sata gyuwe cho ter chakdor kuwam tangka charwa tang, cho su namsa nangge dun tse te nyeba sel tupki yu. Kongsel tsesang teta ki bumdong cho shar tu ke du be cho ter tene le dun dub gyugu son nang mirungwa tang, kesi cho te nge bar tu le dun dub go na, bumdong kewe cho ter jambi yangi kushik tenpa tang, shabrim tu namsa nangge dun na bumdong ki nyeba shiwa chigi yu.